Ponedeljak. Ne samo da su ga volili hrišćanski narodi. Mi znamo da je, pored naša crkva, Sveti Sava odiglo značajnu ulogu i u dobijenju autokefalije Bugarske crkve. Da saopšti tu odluku sa istoka, zato je on išao preko Drnova i tamo je završio svoj život. Dakle, tada je bio u misiji crkve, ne samo svoje, nego cele pravoslavne crkve. I znamo iz njegovih putovanja da je uspostavio bliske odnose sa predstavnicima islama i tu nam je jedan primjer, da je primjer i pouku veliku da imamo ljubav i prema svima, a on se ugledao na apostole i na samog Gospoda Hrista. Sveti Sava, zlatno ime naše besmrtnosti. Ponedeljak, 22:50, prvi program RTV-a.